Lungdam maw Zomi, Public Voice TV, Zoland Voice TV, theihhuai thutomno program pan hong muak ung. Tuni khangthak Zomite pemta nuntakna cih thulu tawh thu tawh kikum ni. Kei ka min Khan Pi hi. Tanglai pek panin kikhenthangna nam nih om hi. Khatna pen diaspora thehkekna hi a, nihna pen nomad kici pemta cih nam nih ahi hi. Khatna diaspora thehkekna hi. Hih kammal pen Greek kammal panin kila hi a, a diakin galdona zia khata kizang hi. Galte a lom om theih nawn loh nadinga kizang zia khat hi-in, tanglai Israel minamte a kibawl zia dan ahi hi. Israel mite a kithat zawh nawn loh nadingun sal a manin khenthang mang cih ahi hi. Ut le ut loh tawh hi lo a, a thahat pen in a thahat loh zawk nading khenthang mang cihna ahi hi. A nihna pen nomad kici pemta gam hoihna na ah kituah kawikawina hi a, Greek kammal mah panin a kikawm ahi hi. Omna lui-ah nuntak gim a nam nawn loh ciangin a mun hoihna ah kituah cihna ahi hi. Ei Zomite zong i piankhiatna Zogam panin leitung kiu li-ah kikhenthang khinta hi hang. Tulai Zomite kikhenthangna pen diaspora hong thehkek hi loin nomad pemta nunnuamna ah kituah i hi zaw ahi hi. Gam nuam zaw a zuante i hi hi. Hih i pemta nunzia in i Zogam zawnna sung pan i hut zawh nadinga hoih pen zia khat ahi diam? Pemta nuntakna tawh hong khangkhia in suan le i khakte Zogam leitangah Zogam le i Zo mipihte tungah itna hong neito thei lai ding uh hiam? Zogam in nuntak zia bulkip hong pia zo nawn lo mah ahi hiam? Israel-te nuntak zia kha ading bek hi lo, leitung nunzia ah zong ettehhuai mahmah uh hi. Zanghum sip kikai kilehhenin sala a kimat dong uh gam le leitang, Promised Land, a hu tintente ahi uh hi. A tuntunna panun nuntak nuamta le nuamta kei le gam le leitang a zuankik tangtangte ahi uh hi. Amau leitang siksanin koici nuntak ding cih a zong tiltelte ahi uh hi. Zogam cia zong a pha lo, sehnel gam leitang pan mi a mak a sim nunzia ding vaihawm zo ahih leh, Zogam in teng nga val deuh a pha lo Zomite vak zo lo cih pen, khatna ah veina, itna om lo. Nihna ah a baihsa zong nuam zaw. Thumna ah pilna bulphuh lo minam. Lina ah angsung thei, minam bup sang mimal khat nunna a thupisak zaw. Ngana ah kipumkhat thei lo cihte kilang hi. Pasian in leitang a piak minam khempeuh tua leitang tung pan nuntakna kicing nei dinga thupha a piaksa ahi hi. I pianna i Zogam in nuntak zia bulkip hong pia zo lo mah ahi ding hiam? Pasian in Zomi a hong bawl ei mihingte kisapna hi zaw ding hiam cih ei mimal kim in ngaihsun khawm ciat ni. Lungdam, kei ka min Khan Pi hi. Mai kal ah kimu kik ni.